Assalamualaikum, agar gula merah ala dapur Ita Yudis. Manis, legit, dan lemak nian. Nah ini ya salah satu varian ya, pudingnya Wong Palembang ya. Puding gula merah ya, yang dibuat dari gula batok asli Palembang. Seperti ini. Nih, cantik sekali ya. Lembut dan segar sekali. Harum gula merahnya ya benar-benar terasa. Siap disantap. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love.